Zekhariah a lian 9. Minam dangte tungah thukhenna. Topa thugenna. Hadrach gam mite gimtuah nading Topa in thu khen zo a, Damascus khuapi in zong tuak ding hi. Israel minam khempeuh Topa aa ahih mah bangin leitung minam khempeuh zong Topa aa mah ahi hi. Hadrach tawh a kigizawng Hamath zong Topa aa mah hi a, siamna a nei Tyre khuapi le Sidon khuapite zong ama aa mah ahi hi. Tyre khuapi in galnanna kulh bawl a, leivui zahin ngun le kham hau a, kongzing nin zahin kiciang venvan hi. Ahi zongin Topa in a neih khempeuh laksakin tuipi sungah paihsak ding a, a khuapi a haltumsak ding hi. Askelon khuapi in hih thu mu-in lau ding a, Gaza khuapi in zong gimlawh ding hi. A lametna teng bei ding ahih manin Ekron khuapi in zong gimlawh ding hi. Gaza khuapi in a kumpipa tan ding a, Askelon khuapi kinusia cip ding hi. Ashdod khuapi ah minam dangte zong teng ding a, a kiphasak Filistia mite ka beisak ding hi. Amaute in sa a si tawh ne nawn lo ding uh a, a kikham ante zong tang ding uh hi. A suakta sunteng keima mite suak ding uh a, Judah mite lakah beh khat bang ding uh hi. Jebus mite mah bangin Ekron khua mite zong keima mi suak ding uh hi. Tua ciangin ka gam sung ka hu ding a, galte ka nawksak nawn kei ding hi. Ka mihingte thuakna mu khin ka hih manin migilote ka bawlsiasak nawn kei ding hi. Zion khuapi ding. Zion mite aw, nakpitakin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai loh lano tungah hong tuang hi. Gal kidona lengte Israel gam pan beisakin, sakol galkapte Judah gam pan ka lakhia ding a, galdona a kizang thalte kisusia ding hi. Na kumpipa un minam dangte lakah kilemna thu gen ding a, amah in tuipi mong khat pan tuipi mong khat dong, Euphrates gunpi panin leimong dongin a uk ding hi. Zion a ngei a batkikna. Sisan tawh a kikipsak note tawh ka thuciamna hangin na salsuahna uh keugaw gam panin note ka hong suaktasak ding hi. Lametna a om no salte aw, ciahkik unla, a muanhuai mahmah na mun ngei uh zuankik un. Note thuakna sa a zah nihin thupha ka hong piak nading tuni-in note kiangah kong gen hi. Greek mite sim nadingin Judah thal bangin kekin Israel thaltangin ka zang ding a, Zion mite namsau in ka zang ding hi. Ama mite tungah Topa kilang ding a, a thaltang lotte khuaphia bang ding hi. Topa Pasian in pengkul tum ding a, leitaw lam panin a hong pai huihpi tawh a va kuankhia ding hi. Vanglian Topa in ama mite hu ding a, ama mite in a galte uh susia ding hi. Galdona sungah zukham bangin awnggawp ding uh a, a galte uh sisan luangsak gawp ding uh hi. Biakna site biakna tau tungah hai a sun tawh kibangin a luangsak ding uh hi. Tuucingpa in a tuuhonte lauhuaina panin a hotkhiat bangin, tua ni ciangin Topa amau Pasian in a mite a honkhia ding hi. Kumpi lukhu tungah a om suang manphate bangin ama gam sungah a mite tang ding uh hi. Tua thu bangzahtakin hoihin nuam ding ahi hiam? An lim nekna in tangvalte thahatsak ding a, zu lim nekna in nungakte thadimsak ding hi.